Nyuma yebire bigani gotoko ya chaka kurwa somo chio Nairobi asengo kumenya buna ya mateyemo emenyete asensemo ya mukuru kwa Ruben Samaga chama ya aboma yangu aiga Nairobi nikegendete kulero mwana obo we grade ya kane oyo charuka kurwa lirongo lya gatano na kabereri nyumba yabo maega yo mukagerwa aserieta Ronald Ngoli otabekana koba umwanchi ongina kubeka enyumba yabo umuriro nyina abana abo Roslyn Mokaya no mwana oyo munyaruka w'imyaka 24 aserieta Joan Mora nigo bagendete kurwanira ubugima bwabo asenyagitari ya Kenyatta maega yo gotigwa n'ikingoma cy'intindi cy'umuriro uyu umukagerwa wegekorekyo nigo abikiru byara imambe ya rero ekero ari gutama wetera umubaga wense ya Kenya nabo igo Tanzania asensemo ya Namanga. Asamalie tanguru kwa Everine Owoka chino mwisi komone naso yole nyakitari bana sinalengeka sinalina chitwakirwe simisa 9 ya botuko tamamu mino ba samberu nyomba nyakitari bayiriro ngaimoka ngakira mu mromi ntese ngamote ebu niambie ni nini nende hapo akaniambia hapa ni kubaya but Mary ameruka kwa dirisha ameumia ikabidi nkaimuka hizi saa 9 chiare ngasoka ngenda Kenyatta bebe nanyo litaba mama bare condition gete ngong nyano gukwa nari ngosinyukungwanira bati yako ndigere lituorera chendio kana ngo sabe serikali etokonye chundu bwati kende sahi tokurale mechi nyombe siekire ndubati astokobera nyano lyo kale skule to sinyire kumweresa singenjondo chenda mwati break na neskuru na masoma yendrata notora na mumro mintu tokorale mechi nyane gitokoli ne shida mama konye nero gotokonya tuwatia stogochi ana bairi korunge ba utwakiri simba tengo chabare bationde tayo twarore sai but bari bare around na bako na gocha but bona siba goche ko be shida chumba ntubwati astoko bera nyentu mu abandi tokorara era ko munyono koragera saa zingine nyone fe kwenda koraba abantu bari nyagitari abiri shida na hingo sabana serikali etokonya asa twanyolire tubwati option yende sai konyora tara maswera but arenge hote yabasani nechichirani egento kagenderete but tara maswera konyora bona ari gusabya serikali noega abuna ntutogo chabuna gusabuna abantu bekyombe ntubwati noena asitogo isaransa chwe nyombe liesiekire tugatebu investigation yegokoru nyombe liemanye koiguru bona noena kero togo chabana betu abasabirete chichi amate disba kwenda Ruben Pachi konyoru boraro abana ababande bane oyo munaro le school Sironga girls ole form 4 ababande batatu bona bana bamba bwati noena asibakurara nutaka ko baletera noene chaye guse noena amache banyu asitayora abaletere bona rinde nali gusabaga kia serikali tima idinchera kino noena serikali era arorenga abasubati ababale single mothers bono chu kiabeire noe musubati bono noe ninwe serikali mu maitenga ki guse mondo ta konyara kobaigo ebune gento buneke giapeniri atuaki serikali goteki noe chinyombe chintuma teni president yaito na tunashukuru sana na abaete nyumba buna bana igumu spati ona kanete nyumba almost a month lakini bana bana umbali wa access nyumba yu mbamenye tio jabane nali kusabya serikali onye nyumba ndekere empty era aba meanwhile to kendrete kubange merobeli ya omwana oyo le motsali na maumu abu nali nyagitari tangani kwa kera serikali mbya mone sengenjo mumuro yo bwatiru na nari gusaba justice yakorekane musubati oyo nerulenge breadwinner otigira abana mbabwatiga se ibarwa bari ko bakikoriya sibagusikianga wane mbabwati nona sibakurara noyo mintateba management area affordable house
onye mubwatano alternative house mobile sengenje nyomba ligesiekire kegendete uchunguzi. So we are appealing bakonyo una ali asibari nyagitari chipiri chia chire igoro bana bambabu ationde okubakonya nare gusaba serikali ekamin ebakonya bakirie chipiri chiri nabo igona abana bali omwana narore school boni go rase secondary school nyina bono konya tabwati kende bono baire kere mama okaya nona sare ko gando chikorie kibaruosi beri onde chiango onyora kende bono mbabwa nare gusaba serikali renjero omwana wara konyu banyora nole ne kwerende pasari asomera ko le school